Nang ako'y makilala, sikat sa buong banla. Sangkipang karangalan, sa lahat bahagi ka. Ngayon ka nakita, tinubog ng lumipas. At bawat ngayon at bukas, nakabukit hanggang wakas. Salamat. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKR Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gungunyan. Minaanduyog sa baga namamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na! RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ana sa tuyang tamang oras, 3 minutos makalampasan alas 7 nin pagkaaga. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. An oras na yan, tod sa indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Nakagat ka sa ayam? Iravax mo na yan. Nakalmot ikakaupos? I-Ravax mo na yan. Magpapakuna na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services. At kusira reliable professionals. Barato asin de kalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alagang Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine, $699 sana. Ang booster, pre-exposure, senior as in PWD, $499 sana. Agkuman sira flu vaccine, pneumonia vaccine, asin iba pa. Kaya mayang na. Sadi na kita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Baoy na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfilor Street, San Miguel, Iriga City. Sa taas na, Ka-Law Office ni Attorney Ferdinandinho, Arani Sayusan. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Kapag may hypertension, nakakadulot ito ng problema sa paningin. Ako po ay si Aling Lydia, 45 taong gulang na po. May alta presyon ako. Nakaapekto pala ito sa paningin ko. Ang sabi ng doktor ay nakakadulot ito ng pamamagas sa mata. Sasakit ang ulo at malabo ang paningin ko. Itong iBerry, nakatulong sa mata ko. Meron naman akong gamot sa alta presyon. Pero itong iBerry ang para sa mata ko. Naiwasan ko ang ibang komplikasyon. Kaya labis ang pasasalamat ko sa iBerry. Mabibili ang iBerry sa Mercury Drugstore at sa mga suking botika. Mga karonda, madangog na sa programa Barreta Asin-Platica ni Baracena Maconsuelo. Talagang
Talagang kakaiba. Barreta Asin Latika ni Philip Baracena. Mga tugang, Diyos marhay na aga po sa Indogabos. Pet sa 21 kita kan bulan na Hunyo. Aldaw po kita na Sabado. Malumlum na naman na nakamugtakan ka na sa tuyang panahon. Iba niya to sa lado technical si James Oko. Man sa transmitter si Ricky Sagayap. Ano man po ana sa indong ginigibo ngunya ng mga panahon. Naribahan po kita sa laog na halos sarong oras may kabangang presentasyon. Kana programang Barreta Asin Platika sa Pansabadong edisyon. Kumusta sa mga parantabay niya to dyan po sa Antipolo Old Nabua, Camarines Sur. Dating kagawad Lowiliano. Tukaw-tukaw sana, yaon da siya sa bangko, pambihira. Abo na siya sa pawn shop, mas makwarta kaya agad sa bangko. Abo na siyang maging kagawad. Nakangaya matuyawan ako. Hindi mo ngayang kalye palaog sa sakuyang harong mayong ilaw. Hindi ko niyan karo pinailawan na ni ko niyan na dating kagawad Luwiliano itong pasiring sa iyang harong palaog sa kalye. Kaya ito pag yan mini Cora Joseph Epres Maniklumon. Kadlagan abang diklum pa baka niya kumasaklot kita digdikor. Nagngiri na baga. Tapos nakahampang mi pa itong maestrong federasyon. Tarong principal digdi sa siyudad ka na Iriga. Makonselo man ng mga kahampang. Sabi ka na saro man na school head na tugang niya. Kuno raw nga di maaagom si hermano. O makaagom. Ang bihira tayo na pala naagumon si sir. Sayang man niya kapig para pagalan ka di. Nagpara payaman sa na ngaya, o dauman ngaya migma na. Yan ang dipisil. Kung arog po kaya ng buhay, sige sanan pasinso. Pero mayo umanin na magiging tagapagmana. Kung pwede man ipamana duman sa mga mayong-mayo. So mga tios na eskwela niya, pamanahan kung mayo nang mapagbugtakan kan pamamanahan na kapamilya. Sabi mo kan na tugang kung saro man na school head. Sengan pig solisitan mo, pero ngaya kung saro na sir. Katong konat ay ini yang school head ka na Pransya sa siyudad kan Irga si Sir Leo Dato ay okay nga yan, okay. Pero kung sa togang nga hindi, paano kayang kumbaga, paano nga ni siyang agumon o makaagom kung makunat. Talaga yung patian na babae karo ano man nga ini ata nga dakol na kan sa iyang mga nasaray-saray sa buhay. Ila mga nagbubutas yan lang.
talagang magugustong babae pag arog ka yan. Nagugustuhan lang gayon din. Ito may kaiba-iba man nga ning guwapings. Pero ikinakagusto sa nakainik duman sa kinakagusto kan guwapings kiser. Siyempre akula gayud an pirming tao. Bako sa nang pagparataon kargada ta, masakit yan. Baka pero nakula pa man ang nahawak ni sir. Sayang kan pagkamatso, kundi kunyang kaya ibaan na tindogo ni sir. Macho nore. Nung kadakol na kan mga arog kandig di sa Kinaban, sa tuyang lugar. Diyan sa nasa Banwaan kan Baaw. Yung mayo man kayan mga, kumbaga, dahil man yan nag-aaraki, nagpaparadakol. Yan kan ibang nakawala. Garo na bagang mga kabuting nagbuburtuan ang federasyon. Mga hubin pa ngayon dyan sa Banwaan kan Baaw, kadakol na. Maski nga ni digdi sa Iriga, kadakol man kayan. Kaya dahil po kita magngalas kung taano yan ta nagdadakol. Pero ani ba kunyan, kumbaga nai-impluensyahan sa naman. Mayo man talagang pinangaki na federasyon. Yan kaya sa Banwaan kan Baaw, dahil kita mangalas ta ang mayor dyan, kalbo. Bukal man sa loob ninda na ang iba dyan ma-influensya ni Mayor, kaya nagiging federasyon. Bako po yan ang makangalas ta, siyempre kung ang namumuon nga ni federasyon, ano pa daw itong sa iyang mga nasasakupan na day magdakol, so sa iyang mga katribo. Nagpapakonselo lang po kita kunya na pagkaagat minsan baga ang mga federasyon, pero may talent man na amak mong maging doble kara ka. Pwede kang maging babae, pwede kang maging lalaki. Kumbaga naiiba po ang sa indang mga talent. Kaya lang pag abot sa pamilya, igwa man pong mga nagkakarahay man na kumbaga an sa indang nakukua duman itinatao sa kumbaga na sa indang pinaghanapan sa buhay sa indang kapamilya nagdadagos. Pero ani ba dahil man nag-aarasin so ta bako man na dahil man tarataong magpasiguro ka na sa indang pinagpagalan. Sa igwa dyan mga papa na talagang pigpaparakwartahan man sana kan iba. Yan po ang dipisil. Tapos nagkahilang pa na virus pa. Ay nagngiri na kinarag kito na makukutang papa. Ang luwas kayan papatahimikin. Ay kung si Tatay Digong pagpapatayin. Kamong mga papa pagpapatayin. Ay nagngiri naman ni Tatay Digong pag nagtataram ini kung minsan makahadit, makatakot ka na siya pan presidente kundi ngunyan, pero nawara naman so ablada niya na yaon na siya duman sa dahag. Dahag, Netherlands. Minsan ang tao pag nasa posisyon abang ablada. Una mo dahil na magkakaturokal, dahil na magkakagaradan ng mga pudiroso. Pero dakulpan ang ni Tatay Digong sa Pilipinas na talagang dahil pa nagbabari. Na sa indang mga pagtubod na sinda mga pudiroso pag-iraray sa nasyon Pilipinas. Taon dyan si Vice President Sara Duterte.
entirong pinagkakaabalahan kan mga congressman asin senador. Kumbaga, ang pamilya Duterte daw mayo na sa posisyon na may merwisyo pa digdi sa Pilipinas. Mayo na sa posisyon ang sa indang ama, pero sa iyang aki yaon pagka sa posisyon. So mga tugang yaon man sa Kongreso. Igwa pa nga ning grupo na party list. Hindi garo dahil man pinatukaw duman sa Kongreso. Itong Duterte Youth. Kaya dahil man kita mangalas kung no ta pudiroso pagiraray ang pamilya Duterte sa nasyon Pilipinas. Daro kaya na nagpapakusubkan sa indang puder, iyo po ang kwarta. Makwarta bagan mga Duterte. Hamak mong magluwas itong bareta na kada congressman binayadan ng 150 million. Imagine. Baka ngayon mga senador nabayadan man na ining mga pabor na idagos na impeachment trial. Baka ngayon mga 200 million man ang ibinayad. Hamak mo sa na yan. Kung mayo pong mga illegal ang pamilya Duterte, sa insinda maparakuan in kwartang arog kayan. Ay kita nagngangalas na digdi sa Pilipinas iba pong mga nagigibonin illegal, mag-congressman, mag-senador, mag-gobernor, kaya sinda pirming dakulan kwarta tapos makusug ang buot na kung ano ang gibuho na kalukuhan. Total nga makwartaman kami ay ibayad minsan ngayon sa abogado. Digdi nga sa Pilipinas, madali nga magdepensa ang mga abogado basta makwarta ka. Yan po ang katotohanan dyan na talagang kung ika makwarta, tapos igwa ka pang pudir, haloy ka bagang masintensyahan, mapinaran, digdi po sa nasyon Pilipinas. Apera kayan, nadurulag sa Pilipinas kung igwanin mga kalukuhan na ginibo. Kung mayo na sa mga kalaban, saka mabirilta ang iba. Inodurulagan sa nabagaan na mga kaso ninda sa Pilipinas. So, ininganing si Tebes, nadakop duman sa Leste Timor. Duminulag sa nadigdi sa Pilipinas. Kan igwa siyang ipagadan. Kan ipinagadan niya so governor duman sa indang lugar. Tatay digong ngani kung bako pa ang Interpol ang nagdakop ang ICC na nagpadakop, makaday pa yan nakukulong kung digdi sa Pilipinas. Ini po ang problema kan sa tuyang nasyon. Pag nakakagibunin mga kalukuhan ang mga may puder, sige sa nandurulag-dulag na pasiring sa ibang nasyon. Kumbaga, imbis na ang Pilipinas ang magsintensya kan mga ginibunin dang kalukuhan, sa ibang nasyon palugod ang nagpapataw nin kastigo. Kita, kumbaga, mayong ngipon ang hudikatura sa Pilipinas kung minsan. Pag ang nakagibonin kalukuhan, may puder, may kwarta, kaya libredo sa nabaga. Maski nga ng mga Chinese, digdi sa Pilipinas, nag-aarabuso po ang iba, kita, kumbaga, malumoy ang pag-abot sa korte, digdi sa tuyang nasyon malumhok. Sabi nga ni Ken kung sa tubig malabnaw, mayong ngipon ang hudikatura sa satuyang nasyon. Pag ika may puder, may kwarta,
Pero kung simple ka sanang namamanwaan, madalion ka bagang, sabi kan iba, kadkaran, sintensyahan sa satuyang nasyon. Yan po ang kadipisilan digdi sa nasyon Pilipinas. Kaya dahil po kita nagngangalas kung nag-aarabuso ana mga Chinese digdi sa satuyang nasyon. Kagibuhan man sa napukan na mga Pilipino an iba. Kumbaga pinapamihasa niya to ana mga Chinese na abusuhon an satuyang diretso. Kung ipinaglalaban talagang tultol ka na mga Pilipino an diretso kan mga Pilipino, tapos ining mga congressman niya to, senador, kung dahil ini nagpapagamit sa nasyon kan China an iba, pagmati ko mapapakarahay ang sistema ka na nasyon Pilipinas ang paggugobyerno. Nga nangyayari po ang pang-aapi sa Pilipinas ngunya ng mga panahon kana mga Chinese na nagkuriyat na digdi sa satuyang nasyon kaginibuhan man sana kana iba pong mga yaon sa puder. Kapag nasuhulan na tawanan nin awad-awad na kantidad ang ibang mga senador o kaya congressman ay areglado, libredo ang mga Chinese digdi po sa tuyang nasyon na makapagnegosyo. Dawa inaabuso na ang sa tuyang diretso. Nakliba kan mga Pilipino, ori po na kan Chinese digdi sa tuyang nasyon. Yan po ang katotohanan dyan. Magin sa mga darakulang tindahan, negosyo. Kita baga mga paratinda sana o kaya boy diyan sa ano yan mga darakulang tindahan. Kumbaga makahirak ang kamugtakan kan mga Pilipinong trabahador. Apisar kayan minsan dahil pa'y tinataw sa inda pong mga benepisyo. Igdingani sa syudad kan Iriga enda so sarong dakulang muldigdi. Kung itinao na so benepisyo na dapat hulugan ninda so nagkapira ng nindang mga empleyado sa Social Security System. Ito po may nagpaabot sa samuya na reklamo na dahil man lamang pinaghulugan kan tindahan na ini digdi sa syudad kan Irga pero abang yaman na, abang kwarta na. Ano na daw, status ka ito, i-follow up ko daw ini sa Social Security System. Kung ang mga empleyado kan sinambit ng tindahan o ngaranan tana ining tuoto. Kung pinagtaon na so benepisyong dapat makuha kan mga empleyado na dapat hulugan ninda sa Social Security System. Minsan kadakol po mga business establishment tigdi po sa tuyang lugar, maski hardware, may mga darakulang negosyo anday man itinataw sa mga benepisyo kan sa indang mga empleyado. Saro pa kaya no, ini man na ungto. Kadakol pong reklamo dyan, hamak mong susiar, pasaraduhan. Ay pambira pagkador dakulang grocery store, pinasaraduhan susiar kan may sadiri. Kainis man bagan may sadiri kayan. Ayo lamang konsiderasyon, tapos abang init pa kan sa iyang tindahan. Abang sungit pa kan may sadiring babae. Sabi kan mga tindira, ang kabubuisit man nga digdi. Kaya na pala niyan mga masiar, pag-arog kayan ang sa imong mga empleyado. Talagang mabubuisit po ang mga empleyado sa imo, pag-arog kayan. Kaya
Pwede po yan ireklamo nindo sa mga nanunungdan pag-arog po kayo ang gibo ka na sarong grocery store. Daw, kung magkahilang ka mo nin kidney, pabulong man daw ka mo kayan. At ang ganing nagkunat na. Ay, kan sa kuyang partner, digdi mo nakikita niya galgalan. Ay, inda. Pag-arog po kaya na mga pag-uugali kan mga Chinese digdi sa Pilipinas an iba sa naman. Ay talagang masusuya ka. Ayaw lamang konsiderasyon pagkahirak sa mga empleyado. Pang-aabuso po yan sa diretso kan mga empleyado pag-arog kaya ng sistema. May mga tul-tul man kitang amigo ng mga Chinese Filipino citizen na. Ako man na arog kan ugali kan ibang Chinese na mga balasubas. Binsido akong Chinese na talagang simple sana, makiamigo, si Engineer Monmon ngo. Ana may sadiri po ka na ngo and sons trading ka mga simple sana kan mga buhay kaniho na mo bakong mayaman. Minsan nagbuburo baklay sa nabagay ni si Engineer Monmon. Mayong alalay. Digdi po ako believe. Arog kaya na ugali kan iba pong mga Chinese. Bakong arog kan Chinese na pinagsambit ko an grocery store. Na bang sungit kan ugali kan may sadiring babae. Kan panahon sadit sana so sa iyang grocery store ngunya na ba ang kadakula na patisipon mo man po ang kapakanan kan sa imong mga empleyado ba kung pansadiri sana magprapayaman taday mo man yan madadara agin makatawo saka makajus dapat an sa imong gibuhon sa natatada mo pang mga buhay digdi sa kinaabahan. Hoy, kumusta man pala sa UNEP High School Batch 87? Ni Jimmy Joel, mabilog na siya sa diri man niyang grupo sa UNEP High School Batch 87, pambihira. Ano daw ang pangaran kan grupo? Grupo kan Kasoreko Trigayon. Onion 3. Pwedeng ipangaran yun UNEP High School Batch 87, Union 3. Sabi ni Papa Kaloy, subag udaang kasuod mang hapon nasa bat ko so dati kong close friend. Naging close kami dahil anta tinabangan ko iya ko mga panahon nakaipuan niya sa maray sa tabang. Makalipas supirang bulan nagkabinaydan otro kami. Ako so nasupog ta dirinan niya kubistado. Kadakol ko tawo kaya diri na sana ako nagpahalata pero baga na ako sinabog sa malang agno na tubig. Ama sa makakukulog sa buot nakarungog ika sa istorya galin sa ibang tao na rinaraot pa ika ko tawong minsan mong pinaglaanan sa panahon Santisima. Diri ko man sinasabi na porke nagtatabang kita sa usad na tao, agkunaan kapalit.
Pero minsan nag-aabot sa puntong nare-realize ta na dapat pala minsan mamimili man kita ka karapat dapat na tabangan. Subukong diri na makabibisto. Sabi man kayo nang nag-comment, kamatuod kan pa di. Ang dapat sa imo papakaloy, mag-inom kanin mainit na marhay na tubig. Sabi mo, baganay ka sinabog sa malang agnaw na tubig. So, tinambangan mo, dahil ka na nabibisto ay pangbihira pag-arog mam talaga kayan. Makahinanakit. Maray kayan si Imelda Papin. Sa imong pasintinsyahon kan arog kinabagay. Makonselo man ang istorya na ini ni Papa Kaloy. Kaya ako, pag nagtatabang ako, dahil ako nagpaparaisip ka na, kumbaga, balusan. Na minsan talaga, makulog sa buot. Kung ang mga tinatabangan mo, mayong utang na buot. Nagsuya, nasaan kinaman. Tapos rinaraot ka pa, ay nagray ng gulgulan. Surang nakaarog giton ngod. Ay makonselo minsan na buhay na nangyayari po digdi sa kinaban. Kadakol ko sa nang ma-experiencehan na kung baga bakong kanais-nais an iba. Kaya mo magugustuhan ang pag-uugali ka na iba. Ultimo nga ning, sabi ko na bagakan sa na, ultimo nga ning kapamilya. Igwa pag-iraray dyan ng mga pasaway. Igpaparatabangan mo, pagtalikod mo, rinaraot ka pa. Yan ang naapod kan mga ingrato, ipokrito. Mayong utang na buot. May kasabihan baga sa Tagalog, ang hindi lumingon sa pinanggalingan, hindi makakarating sa paruroonan. Kadakol kayan, digdi po sa tuyang nasyon. Maski sa dalagan ka na politika sa Pilipinas, lalo na sa politika. Minsan makahirak mambagakan mga politiko pag nagkakadaraog na. Hindi ang pinaggangalas ko man kanibat, dawa pirming daog, sige ang laban. Kayan daw yan nagpaparakuruanin, kumbaga pantustos sa indang sa batalyanin na politika. Ani ba day nararaya? Ang iba man sinisingil dahil sa utang na buot. Nagsisiringilan baga pagkatapos ka na eleksyon kun minsan. Sinisingil ang mga politiko, tinabangan mi ngay ka kan panahon. Dapat niya, tabangan mo man giraray kami ngunya na panahon. Di sana sa sitwasyon ngunya ni dating Presidente Rodrigo Duterte sa kakana pamilya Marcos. Ang pamilya Marcos, kaya arog po kayan dahil nakakapagdesisyon na marhay si Presidente Bongbong Marcos Jr. Gusto pa nga ning makipag-reconcile sa pamilya Duterte, kundi garuhabo man na akuon kan pamilya Duterte. Kailan po ini sa utang na buot kan lambang saro, kaya yan arog kayan ang mga nangyayari. Sa kan panahon, ang pamilya Marcos, tinabangan man po ini si dating Presidente Rodrigo Duterte na maging presidente. O ngunya na mayo na sa posisyon, siguro pigsisingil man ka na utang na buot.
pamilya Marcos, nagsisiringilan kaya sinda sa sitwasyon pong ini. Kaya minsan masakit bagang makuamo na anbalos, an utang na buot sa sarong tao. Lalong-lalo na kung mga poderoso, makakwarta, ay nawawara ang mga utang na buot na yan pag abot kan panahon. Sa batalyanin politika, kung utang na buot sa naman ang pag-uurulayan, kan lambang saro. Ang mga politiko, grabe ang utang na buot po kayan sa mga butante. Ang mga butante man, minsan, grabe man ang utang na buot sa mga politiko kung sinda natatabangan. Vice versa sana, parehas may utang na buot, kundi mas grabe po ang dapat na ibalos kan sarong politiko sa mga butante. Takon ang mga butante, dahil man sinda binurutuhan, binugtak sa posisyon, ay mayo man sinda dyan. Ngunya na panahon, nagrarainar, bako ng utang na buot, utang sa kwarta. Kadakli po ng mga nanggagaranas sa tuyang nasyon, mga namamakalin buto. Kung mayo kang kwarta ngunyan, sabi ka na ibang mga kandidato, tapos kan ibang mga botante, ay dahil ka na ngayon para lunsar sa politika. Ay ka maglaog sa politika, may stress ka sana. Kung isay ang mga pinakamakwarta, digdi po sa Pilipinas, kadakli bagay ang mga nanggagaranang kandidato, magin sa senador. So mga bistado, makwarta, pirming iyo yan ang nanggagarana. Kabihirang manggana kay itong mga baguhan na kandidato. Digdi sana sa mga senador. Mga gusnab na bagaan iba dyan. Arog kay niki Senador Vicente Tito Soto III. Na kan kagurang baga sa politika, pero sagkod ngunyan kunyang pagiraray senador pigpaparaburutuhan. Antes po kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Maulan man, no worries, na amoy kulob ang damit. Charm Fabcon, bangong kumakabloom, tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, good pa lumipas siya. Hello, Ride Bar Blue. Isang labanan yan. Ride Bar Blue. Ride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa lumipas siya. Hello, Ride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Ride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath
Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart Smart dishwashing paste ko! Smart Tudo. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular Boom, use. puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ahoy! Kidney Care time! May kwento niyo po ba kung paano kayo natulungan ng Kidney Care? Ako si Terry Robles, 59 years old. Okay. May problema ako sa kidney. Aha. Ang sabi niya, ay, ang taas ng creatinine, 237. Hindi normal to. So, nakainom na po pala kayo ng Kidney Care. Pag ubos ko ng bali isang buwan yun isang box. Pagkuha ko to result, ay, very good, bumaba. Oh, okay. Dahil doon sa ininom kong Kidney Care, ay, bumalik sa normal ang creatinine ko. Ayun na lang ang pinaka-maintenance ko ngayon. Balik po kita rin sa tuyang programa. Kuha na kitang 43 minutos, makalampas ang alas 7 nin pagkaaga. Naghihiling ko kaya ining sarong teacher na nagpost. Tired but happy. Wala siya pagal pero maugma. Kaugmahan po kan sarong para tukdo. Lalong-lalo na sa elementary level kung ika nagtutukdo, kung nakakanood sa imong mga eskwela. Taan ibabaga nagapopon kinder hasta mga grade 1. Dapat ang pundasyon ka na aki yaon dyan na makanood na sindanin. Pagbasa, pagsurat, pagbilang, yung mga basic. Kulang kaugmahan po yan. Dawa napapagal na marahay ang sarong para tukdo. Minsan pag-aabot sa grade 2, ba man pating mga teachers, pigpipirili. So mga totoo nang magbasa, magsurat, saka magbilang, digdi ka ngaya sa kuya, mag-enroll ta, mariray ka ngaya sa pag-eskwela. Kaya ang nangyayari, kung ang sarong para tukdo, maray magtukdo, nakakanood sa mga aki pag na mga tinutukdoan niya, maski ang magurang ay dyan ta ka ngaya i-enroll ki ma'am o ki sir ta nakakanood ngaya dawa ngaya purong oton istrikto ang importante nga nakakanood ka ngaya igin
Nangunyan, iba na po ang pag-uugali kan mga kaakian. Kung dai mo talaga istriktuhan, sige na sana ang karawat nin cellphone. Maray pa sa cellphone, madali on makanorood. Pero ang pinag-aadalan sa pag-eskwela, haloy magkanuroodan. Yan po ang dakulang problema ngunyan kan edukasyon sa Pilipinas. Dahilan kan advanced technology na raot so kumbaga puturo kan ibang mga hoben, kan ibang mga kaakian pag-abot sa pag-adal. Minsan puro yat sige sanaan karawat, minsan nagkukulong sa kwarto, dyan na pati nagkakaka, nawawaraan na baga. So tamang mga pag-uugali kan panahon na dapat tiripon sa lamisa nagkakarakan ang mga kaakian. Ngunya, nagkakanya-kanya na. Minsan nga niya, abunang makakan lang kung gustuan kakanon niya. Itong mapili na, maarti na, dahil sa kakakawat sa cellphone. Ini po ang dakulang problema niya tuungon niya ng mga panahon sa lado ka na edukasyon. Tapos dinagdagan pa kaining K-12 program na dahil man nakakatabang talaga sa mga estudyante and lalong-lalo na sa mga magurang para pangakuan sa napukan sa tuyang gobyerno na ngayon makatapos sa senior high, magkakaigwanan ng trabaho. Naagta sa mga Pilipino sa arog kaining sitwasyon. Dahil nga ni nakakaralaog sa mga pasado, graduado sa 4 na taon na kurso, ini pang tapusan na ni na senior high, magkairigwan ng trabaho ay pambihira. Pa kung arog kan panahon na makatapos ka dating grade 7 ka ito, pwede ka nang magtukdo, pwede ka nang magtrabaho ni na maray-rahay na trabaho. Puro disenteng trabaho, pero ngunyan, abang sakit po na magkaigwanin disenteng trabaho sa sitwasyon kan Pilipinas. Kadakol naggagraduar napasiring sa ibang nasyon dahil mandigdi sa Pilipinas ta kung digdi ka ngaya dahil kang asinsuhan kunyan man lang pagyaon sa ibang nasyon kung arog na nga ni ka nigwanin mga gyera o di urola man so sa imong mga ambisyon sa buhay pag-arog kayan bilang sarong OFW. Ani ba pinapapuruli o pag-abot digdi sa Pilipinas, yaw na ang problema. Kung mayo kang nalalaugan ng trabaho, masakit digdi sa Pilipinas kung mayo kang koneksyon na sabi o puting kabayo. Kung malaog ka sa pag-empleyo, pagtrabaho. Kaya ngunyan, kundi pahalagahan kan mga kahubenan ang pag-aadal ay sindaman sa na makakamati nin pagsakit pag-abot kan panahon. Kaya nagpaparasakit bagaan na nasyon Pilipinas ta kadakol na kan mga nakatapos pag-eskwela, madudunong, mayo man mga trabaho, sayang sana kan pigparagastos kan magurang kan pamilya para makapagtapos tapos mayo manalalaog na tultul na trabaho sa pulis na ngun na panahon ay di ka man makalaog-laog bilang pulis kung mayo kang koneksyon sa laog kan PNP maski sa pagtukdo ay bagang mga ranking alawig ang proseso antes kang makalaog maging regular na empleyado kan gobyerno. Kung an pag-aadal mo pa, sabi kan ni ba, kinalburuhan. Nakanood ka sa kalburo, so nanoodan mo, ay talagang
maski paglaog mo sa trabaho, masasakitan ka, madidipisilang ka. O, ngunyan, challenge baga na kadakol na kan mga cum laude, tapos kadakol kan ini bagang mga kung ma-exam, igwanin mga review center. Kadakol na bukan nakakapasar dahil sa mga review center na ini negosyo. Anhapot yan. Pag nakapasar ka, gibo kan mga review center na ini, ilaog ka man daw sa trabaho kan mga review center na ini. Yan ang dakulang kahaputan. Negosyo po, bagaan na exam mo yan. Kaya kadakol nang nakakapasar sa pagtukdo. Sa pag-review pa sana, kasyahan na ang ginagastos. Kan panahon ko na igwang mga review center, baka nakapasar man ako. So ginigibo ka ito, self-review. Kadakol po ka ito kan mga nakakapasar man, self-review. Ngunya nakadakol na kan review center, mas dakol ang nakakapasar. Ang problema, mga pasado, mayo manin trabaho. Dapat kuta ining mga review center na ini maki-coordinate sa gobyerno o ining mga nakapasar na ini dahilan gan review center magkakaiguanan na trabaho tulos mga pasado na. Mayo man ang review center po, negosyo, kumbaga nag-i-income sinda, mas gusto ninda, dakol makapasar, tanganing, sa indang review, ining review center, dakol mag-kuha. Langon yan, mangalas ka. Siyempre, daw ay say man na magurang, estudyante, ang pirming hangad kayan, makapasar sa kunyan digdi sa mga exam sa board. Isa'y tunto na mapara pa-eskwela. Tapos, bako man ngangalas na dakulan nakakapasar dahilan sa review center. Igwa man nganing day nagre-review. Day nag-aagi sa review center. Pero nakakapasar, mas matindian na inadalan kayan kung arog kayan. Pero kung ano ibabagay, naasa na sa naman sa review center. Ini po ang dipisil sa tuyang nasyon na kung pagparaisipon ba, kan panahon mayo man gayong mga review center na ini. Ngunya nagparadakol ang review center, kaya dakol man ang mga nakakapasar. Ang problema, mayo man mga trabaho. Ay maninda na i-apply, so sa indang pinagtapusan, pinagpasaran na kurso. Dakol ba kan mga nakatingga ngunya na mapulis, tapos magiging paratukdo. Kaya ito, dikit pa sana na nagkaklase sa kursong nursing. Unyan kadakol na. Ang problema, pag malaog ka sa hospital, digdi sa satuyang nasyon, ang iba, volunteer mo na. O mayo man sweldo. Iyo panganing naggagastos minsan sa mga hospital. Nagbo-volunteer ang sarong nurse. Ay pambihira pag-arog po kaya nan sa tuyang kumbaga edukasyon sa Pilipinas na nag-aasa kita na mauswag ang sa tuyang buhay. Mayo man taday man ngani kita nakakaralaog din o mayo man kitang nalalaugan na tultol na trabaho digdi po sa tuyang nasyon. Kumbaga sala man sa halimbawa, nagtapos ka na pagtukdo, tapos malaog ka dyan sa mga mall, cashier, o kaya tindera, kung lalaki ka man, malaog ka, boy. Igwa nga mga para-try mobile na sana, pero mga graduado yan. Yan buwan dapat
asikasuhon kan sa tuyang gobyerno. Ana sa tuyang mga congressman, senador, kung paano matawanin na mga trabaho sa mga graduado pasados sa tuyang nasyon, bakong iyong pagparakaabalaan si Sara Duterte ang Vice President. Si Sara Duterte, makwarta yan, may poder. Paparakaabalahan nindo, kadakol pwedeng gibuhon ang Kongreso asin Senado. Hindi ta mga pulungan isip kan ibang mga senador, congressman. Ano ba dyan? Magpara pasikat. Kaya iyo po yan ang ginigibo. Total ngaya magagastusan ang magastos nga ang Kongreso, ang Senado. Kami sige sa nangyayang turukaw-tukaw, maghapot-hapot sagin, kung igwanin na hearing, kung piglilitis si Vice President Sara Duterte. Ang problema nga ni, tadi ay managahampang. Abogado bagan pinapahampang ni Vice President Sara Duterte kung minsan. Mabuyo man na humampang kinikingkoy ang urolay dyan sa Kongreso asin Senado. Ayaw ka mo dyan mapapala pag-arog po kaya ng pagparakaabalahan kan sa tuyang mga lehislador sa Pilipinas. Sayang an kumbaga nawawara so paglaom ka na mga namamanuan na Pilipino na binugta ka mo sa poder tanganing magserbi sa mga namamanuan na Pilipino ba kung kamuan na pagserbihan. Dapat iyo po ini tutukan. Kumbaga iyo ang pagkaabalahan ka na mga congressman asin senador ang mga problema kan nasyon Pilipinas. Sa inman na sulukan ring kunada asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Kung gusto tang mapakarhay ang sistema kan sa tuyang gobyerno ang pagbuhay kan mga tao sa Pilipinas, pakarhayon ta na sistema po kan paggugobyerno sa satuyang nasyon. Kamuan mga linalauman na matabang makaka-resolver ka na problema kan Pilipinas bilang mga lehislador, kundi ko na nakaisipan nindo mga pansadiri talagang mayong mangyayari po sa satuyang nasyon. Inisa ng mga parauman niya to ginagadan bagaan sa indang pagbuhay. Makbuan kilo kan paroy ngunyan 10 pesos, 50 sentimos. Sain ka kayan mabubuhay pag-arog kayan. Herak man kan mga paraoma, alagad ang bagas, managbababa sa 30 pesos. Kumbaga sa ina sa namaduman ang mga paratanom niya to ngunya ng mga panahon. Inaasahan ang gobyerno na mga katabang, piniperwisyo kan gobyerno ang pagbuhay kan mga parauma niya to. Yan pa sana sa abono kamahal. Tapos banhi kung mabakal ka pa. Dapat certified seeds palay ana sa imong tanom. Kadakol man na pinapanaong mga certified seeds sa Department of Agriculture, kaya lang pag-abot man sa mga LGU, pinipili pa ang tatawan. Kung pinapaagi sa mayor, yan po ang problema niya to. Mas kining mga abono, namimili pa ang gobyerno. Ito nga ning kaito, mga made in China ng abono. Nagkasuruya sana sa mga paraoma. Yan man yang lataw ang urea ngayon aling China, lataw sa ano yan, sa uma.
lataw sa tubig, dahil man nga kumbaga, dahil man nagtatalaw, duman sa daga, ay pambihira pag-arog na po kaya ng abonong na pigtataw kan sa tuyang gobyerno, useless. Nasa tuya pong tamang oras, eksakto alas 8 ni na pagkaaga. Antes po kitang magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapiraliwat ng mga pagiromdom. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm Fabcon, bangong pumakabloom, tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, ikot pa lumipas siya. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Ikot pa lumipas siya. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Smart 2. Pritong ulam na masebo. Plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular Boom, use. puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa!
Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center, open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Balik po kita digdi sa tuyang programa. Uy, duman sa Metro Manila, sabi ni Transportation Secretary Benz Dizon kana Biyernes, may plano pala na halion ang mga special taxis sa airports tanganing maprebentaran na overcharging as in extortion na sinasapo kan mga commuters as in man travelers. His statement came a day after 5 airport police officers were relieved from their post for allegedly extorting taxi drivers at the Ninoy Aquino International Airport. Pambihira man mga airport police na ini, kutong. Talagang digdi sa Pilipinas dahil nahahalian mga parakutong. That's the solution I'll be proposing to all agencies. There should no longer be special taxes exclusively for the airport. Sigon pa kay Dizon sa interview kan mga reporters. What we need is to follow what other countries are doing. Regular taxis with uniform fares, a proper system at the airport where taxis line up, and an organized queue for our fellow Filipinos. Let's use the meter, he added. He explained that eliminating this special status for airports taxes would allow the use of a unified metering system for all taxes. A change Dizon hopes would prevent commuters and travelers from unfair charges. This, he added, would also eliminate opportunities for exploitation, particularly those involving erring government employees. When asked about the timeline for this proposal, Dizon said he would first consult with the Land Transportation Franchising and Regulatory Board, the Manila International Airport Authority, and San Miguel Corporation's new NAIA Enpra Corporation. Meanwhile, Dizon said he intends to launch a crackdown at airports, particularly on taxi operations, in the coming days. This came after a taxi driver at NAIA complained about being forced to surrender 40% of their earnings to airport police under threat of arrest or being barred from entry, leading to the dismissal of 5 airport officers. Just this earlier, Dizon also announced the suspension of a taxi driver's license for allegedly charging a passenger 1,200 pesos for a trip from NAIA Terminal 3 to Terminal 2. Ay pambihira. Malupit dyan sa NAIA. Ito may tanim bala, may tanim droga. Unya na naman mga airport police kutong. Ay ano nang nangyayari po sa airport digdi sa tuyang nasyon. Kaya ibang mga Pilipino nawawaran tiwala pag malapag na sa airport kan Pilipinas, takadakol mga parakutong. Iba pa so mga nagtataksi, mga driver kan taxi na nangungutong man.
Sa kuwasa, kinukutungan man kan ibang mga airport police ay pambihirang buhay tayo ni. Kaya maasinso, pag-arog kaya ng Pilipinas na kadakol kan mga parakutong. Ang bagay, di ako kaya naggangalas, tanapod nga ni kan ibang mga congressman, senador. Sinatong an senador. Pag congressman nga, ay, an iba, congressman. Ano daw ang apod man, kan mayor, saka gobernador. Na mahilig man magpara agad nintong. Para gatong-gatong. Pag gobernador, para gatong-gatong. Pag mayor, amo man, nagagatungan man. Ay inda, pag-arog na po kayo niyan dalagan kan Pilipinas, talagang masusuya ka sa mga nangyayari sa tuyang nasyon. Habang uuyam kan ibang mga nasa posisyon. Man sabi ka na ibang mga nakaulay ko na nag-oobserbar kan dalagan kan Pilipinas. Ay, bala uman raw nga sira. Sira man nga pigkalablaban. Ang sendang nga mga kalag, sindaman nga kumbaga, buhay pa nga, sinusurulo ng sendang kalag sa impyerno. Maray nga ni, kung may mga kalag pa man, ano ba, garumayo naman bagang mga kalag, ano bang mga politiko? Ginasanan pangaralag kalag, kan makukuha. Ay indang buhay tayo ni sa Pilipinas. Nga ni Iriga, piga-adapt na baga si ano yan, adopted senator. Si Lito Lapid. Hindi ka din ipig-adapt si Lito Lapid kan syudad din Iriga, baka nadaog. Pero manining, gusnap na sa politika. Sa dalagan po kan Senado. Kadakol dyan mga politikong, kumbaga, ano ba, mga trapo na. Traditional politician. Hindi kaya sa tuyang nasyon, usong-uso ang mga traditional politician, tapos dynasty. Ngunyan, ang sarong lugar, pagpapara-adap-adapon man, sagin. Napot dyan, karumayo pa man akong gayong nahiling na naitabang ini, si Lito Lapid sa Iriga. Nangaya, binugtakanin Lapida. This project is brought to you by Senator Lito Lapid, Supremo. Ay, inda pag-arog na po kayanan dalagan. Tapos, this water district is brought to you by Family Villar, Prime Water. Para tabangan kan panahon ni Mayor Madil si Pamilya Villar. Anhapot, ano man ang naitabang kan Pamilya Villar digdi sa tuyang syudad. Mas lalo bagang pinaruroan kamugtakan kan water district paglauga kan Prime Water na pagsasadiri kan Pamilya Villar. Kung nga ningon yan, pigpaparakaral kal ang tinampo, dahil papigsusurulit, pigpaparagaraba, tasiga na repair ka na linya ng tubig, ana Iriga City Water District Prime Water, piniperwisyo baga ang tinampo. Anhapot dyan, ano ang masasabi ka na chairman of the board, si Father Tito Oliva, si
GM Loboy Corporal sa mga arog kaining sitwasyon digdi po sa ICWD Prime Water. Bininda ka ito, may pinagpasar ng ordinansaan na sanggunang panlungsod kan iriga sa pangenot ni Vice Mayor Edsel Di Maywat. Palalayaso na dyan ang prime water. Yaon pa man bagagiraray. Adaw, magusto man niya na paralayason sa nanindo dyan kung dahi bayadan ka itong sa indang ginastos. Paghuna kan mga taga-Iriga mapapakarahay so Iriga City Water District na pinalaog ang prime water. Ito pala mapaparuro so kamugtakan. Ang napakarahay so pamilya bilyar. Ini po ang dipisil digdi po sa tuyang nasyon. Nakadakol mga politiko, an iba mga negosyante. Negosyo bagaan sa indang pigdadara sa politika. Kaya nga ni day nang gana si dating Senador Manny Villar pagka presidente ta amak mong ipatinampo so duman sa palaog sa sayang subdivision, kwarta kan gobyerno. Bugtak sa pribado. Antisimang buhay tayo ni. Kaya po maasinsoan na Pilipinas pag-arog po kaya ng mga napipili itang hunata maserbisa sa tuyang nasyon. O ano man ang ginibo ni Cynthia Villar. Rice Tarification Law, malata, inurola sa mga paraoma. Ang gustong sabihin gad kay ni, bakalon yan mga daga, kan mga parao may pabarato bugta kanin mga subdivision kadakol lang subdivision ang problema mayo man nagpaparakuan ni na harong dadig di sa Pilipinas mga tios man maray kon kada subdivision igwala man dyan 10 harong na ilibre ang pamilya Villar. Baga paruuroan na kaisipan po kan ibang mga senador ako man sa kapakanan kan mga Pilipino. Ana pamilya Pimentel haloy naman bagayan sa mga posisyon. Dahil nagkakaribayan sinda-sinda na sa napirmi ang mga gustong magkaput man dyan sa Senado. Kadakol pong mga traditional politician digdi po sa tuyang nasyon na kumbaga harabo ng magkaturukal sa puder. Dahil nakukontento sige sanan parayaman. Pag-abot man sa mga probinsya, dynasty. Darong pamilya, digdi sana sa Camarines-Sur. Araman yan, gan mga taga Camarines-Sur, kung na isayan pamilyang ini, na iyo na sanang gustong mag-rainar sa batalyanin politika. Yan sa Albay, maray ko dyan, dahil nag-aasir na gayon dynasty. Pero sa 3rd District kan Albay, halos mga Salceda man baga ang nakaposisyon. Kundi dahil naman nagtugot so probinsya kan Albay na gumana pa si dating Congressman Joey Salceda. Kung nanggana pa si Congressman Joey Salceda bilang Governor kan Albay, Governor kan Albay Salceda, tapos Congressman kan 3rd District Salceda, Mayor kan Pulangi Salceda, Board Member Salceda. Di ba sa Camarines-Sur nangyayari na po ang dynasty.
Nasa tao man kaya yan. Kumbaga, kita pong mga botante, kita man sanan na pwedeng basulon kayo na tinutugutan ta, narog kayo ng mga politiko. Kaya di kita magngalas, kundi nag-aasinso ang sarong lugar na sarong pamilya na sana nagraraynar sa batalyanin politika. Kung nanggana pa nga ni si Marco Gumabaw bilang congressman dyan sa Port District and Camarines Sur, puro wala na ang paksiw. Tapos si Nonoy Magtoto dyan sa 3rd District at mauubos. Pero man sa na iriga, uda mawatak, uda matagak, obos, kin obos. Ay, inda. Ayaw ko tayong problema pag dawa sinda puro manggaran. Basta nag-aasinso ang lugar, napapaasinso ninda, pero kung dayo man. Mas lalong nagpaparatios ang mga taga Camarines Sur. Tapos magpapara sa Rabihon sana number 1 tourist destination. Dagdagan pa man kayo itong saro. Bicol Saro. Pag nagbiyahe ang bullet train, 3 oras na lang ang papuntang Maynila galing dito sa Bicol, vice versa. Ay abang gagayon kan mga tataram, kundi ang napot dyan, nuarin mangyayari. Sabi ni incoming Governor El Rebilla Puerte, bakit di natin gayahin yung Vietnam? Sa Vietnam nga nagkaroon ng bullet train. Yung problema dyan sa bullet train na yan, basta pakarahayon sa non-release. Anytime, kung diretso na release, pag haling Metro Manila, pasiring digdi sa Bicol, marirealisar po ang bullet train na yan. Kaprograma ba yan kan gobyerno? Bako man yan programa kan mga congressman? Mismong gobyerno Pilipinas nagpo-programa kan PNR, haloy na po yan. Linauga na nga yan kan Australian government, Australian firm, para sa na ma-rehabilitate, mapakarhay, linaugan kan China. O ngunyan, lalaugan na naman kan Japan. Sana mangyari an kumbaga mapakarhay an pirokaril sa satuyang nasyon. Takun puro sa naman sabi, mayo man sa gibo, paparasaraduhan na lamang ang mga crossing kan release. Arabo na lugod para giyon ang mga tao digdi sa probinsya kan Camarines Sur. O yan ang gustong sabihin kan bullet train, piniperwisyo sa mga tao, ay pambihira. Kaya naiinsulto lugod bagaan na arog kay ning mga programa kan sa tuyang gobyerno na imbes na mapakarhay, pigtutuya-tuya kan sa tuyang mga kababayan, pigsasaraduhan ngayon mga crossing na porsyon an ibata maagi na daan nga sa bullet train. Di nagrahay na kuta kung totoo. Kundi bako man makatutubod, dapat so magparataram ang mga politiko. So makatutubod man. Bako mga imposible. Taon ang bibilangon antes pong makabiyahe ang bullet train na yan. Pangani pinagpupunan na release na tanuson. Kung padalaganon dyan ang bullet train, baka ibaan mangyari.
Sigurado, diskaril yan. Pagliko pa yan nadigdi sa San Nicolas. Kaya magkaripunggas dyan ang mga karungan. Matalsikan kan bullet train na yan. Ay inda pag-araw kaya na mga kaisipan. Abang suya na pagpara darangogon baga, minsan ang pigpapara taram kan ibang mga politiko. Mabuhay sa nangani kamo sa realidad, katotohanan. Arogon nga ni nindo si Congressman Migs Villaferte ta kadakol kan ginigibong mga boulevard. Di po sa satuyang distrito. Igwa pa, dadagdagan pa yan. Matulay ko, no? Nakulpan mga gigibuhon na proyekto ni Congressman Migs Villaferte. Igdi po sa Rinconada area. Igwa nga ning Long Beach Road ang gigibuhon pa. Ang mga gilid kan irrigation canal, bubugtakan tinampo. Di nagrahay na. Pero para sa kuya, tarapuson mo na ining mga boulevard na patinampo dahil man da tarapos-tapos. Ultimo nga ning opisina kan DPWH sa 5th Engineering District kan Camarines Sur. Taon na bagan binibilang kinalot dahil pag-iraray natatapos ang kudngon yan. 90 milyones de pesos ang gastos. Ang budget. Sabi ni Engineer Aris Hermoso, ang tagapagtaram ka na DPWH 5th Engineering District and Camarines Sur. Ayaw man pong problema dyan. Darakulang proyekto ang giribuho nindo. Iyo man yan trabaho nindo. Maghanap nin pundo, magpagibo nin o mag-implementar nin mga darakulang proyekto digdi sa Rinconada area kundi man tarapos. Makatapos na naman ang sendong termino dahil pa yan tarapos. Kung iba na naman ang maging congressman, iba na naman ang mga proyektong gigibuhon. Taro pa kaya no, inisa na bagang Eriga, Buhi Road. Paparasabing provincial road, secondary national road. Kaya nga ni po napapasimento ang shoulder. Dapat pahiwason yan. Tanganing, kumbaga, kadakol man ang magdayo dyan sa Banwaan kan Buhi. Kan Buhi, baga, saro yan sa igwang tourist attraction. Ako sa nang andanaw, ang pinag-uorgulyo kan na Banwaanin Buhi, kundi itong smallest piece. Ining tabius. Kung scientific name, Pandaka pygmea. Kung dakulan magpara dyan sa Buhi, tapos ang tinampo, kasaradit. Dakulang challenge po ini kay Mayor Lacoste bilang Mayor's League President kan probinsya nin Camarines Sur. Haloy na dahil man lamang napapahiwas ang tinampo dyan sa Banwaan kan Buhi. Nan maging mayor dyan, si classmate Jory Dorosan, pwedeng mangyari yan. Nag-thumbs up baga, ganun. Masalinang mayor kay RPL. Na minsan, dawa pa, gaom, sabi kan iba, dawa nga gaom noy kaka-oragan. Kung sa imong aning sadiri nga, dahil mo na papakarhay an sa imong lugar. Iba man kayan kaisipan po ni Mayor Lacoste sa Banwaan kan Buhi. Habo siya kan pagpapahiwas kan tinampo kung diyan gusto niya maging basurahan.
Ang barangay Makaangay. Yan na pinag-gogorogalyetangon yan kan banwaanin buhi. Mautang nin 350 million pesos para sa namagkaigwanin basurahan dyan sa barangay Makaangay. Hindi dae man angay, sabi kan mga taga Makaangay. Dakol na po kan mga nagkukontra na bugtakanin basurahan dyan sa parting yan kan banwaanin buhi. May mga resolusyon na pinagpasar na lambang sangguniang barangay. Barangay Labawon. Tapos igwa pa nga ni, duman sa banwaan ka na ano yan, Malinaw. Itong sa Bagatangki. Kontra Mansinda na bugtakan dyan in sanitary landfill. Kadakol kayang pwedeng pagkaabalahan ang lokal na gobyerno kan banwanin buhi. Ano ta basurahan panggayo ang naisip po. Kaya ito din nagprosper. So sabing bubugtakan ni atop itong kunyan dyan, plaza. Tapos ipapapalod so mga baliti. Kantsawan mambaga ka ito si Mayor Rela Coste. Kung gusto mo ngaya, pati ngayaan danaw kan buhi, bugtakan dyan in covered court. Pambira niya ako. Ayaw na gayod nga kamong ibang naisipan. Na ngayon ang mga programa sa banwaan kan buhi, kaya lang kung arog nga na ikaini na mautang 350 million tapos para sa na magkaigwanin na sanitary landfill dyan sa barangay Makaangay, kadakol na po bagatulos ang nagkukontra. Siyempre, aprobado na. So, pag-utang, anhapot. Sa inibubugtak na ang project na yan. Nakadakol ka nagkukontra. So, budget ka yan. Sa na yan madagos. Kung ang kwarta ka yan, ang pag-utang kan lokal na gobyerno kan banwaanin buhi, ang padakulao na, ang tinampo dyan sa paghali digdi sa barangay Santa Justina. Kumbaga magin 4 lanes, hindi nagrahay na. Tapos inuton ang merkado publiko dyan po sa banwaan ka na buhi. Aliun sa gilid kan Danau, saro po yan sa nagkakausan in polusyon dyan sa Danau. Takang panahon, ang Danau ka na buhi, kay itong medyo aki-aki pamang kita. Pag nagtutuyo po ako dyan, magayon ang Danau, malinaw ang tubig. Pero ngunyan, maitom na ang irarom kan Danau. Bueno, inabot na po kita kan oras ka na sa tuyang pamamaaram. Nakaibahan niya to sa Lado Technical si James Oco. Tuman sa transmitter si Ricky Sagayap. Ako man po si Philip Serdan Barasen na nagpapadyos mabalos kan sa indong daing sawang pagantabay.